Юлдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле сәғәттәр республика! Сәлам! Әгәр дә һеҙҙең сынаяғыҙҙың яртыһы буш икән, тимәк һеҙ пессимист. Әгәр дә яртыһы тулы икән, тимәк һеҙ оптимист. Әгәр дә яртыһын өҫтөгөҙгә түгәһегеҙ икән, тимәк һеҙ ғәзиз. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, сынаяҡтарығыҙҙы сәй менән тултырып, беҙҙе ҡарағыҙ. Сөнки бөгөн Йәмил менән Ғәзиздең һөнәри байрамы 1 апрельгә арналған сығарылыш. Әйткәндәй, 1 апрель байрамын Майкл Джексон заманында яратмаған тиҙәр. Сөнки һинең арҡаң ағарған тигән шаяртыуҙы аңламаған. Ә беҙҙең шаяртыуҙа аңлар өсөн артыҡ аҡыл кәрәкмәй, айырыуса Филипстекен. Шуға күрә беҙ башлайбыҙ. Ҡуҙғалдык. Киттек. Хөрмәтле тамашасылар, шундуҡ һеҙҙең тәүге һорауығыҙға яуап бирәбеҙ. Инстаграм киңлектәрендә «Ни өсөн уҙған аҙнала һеҙҙең тапшырыуығыҙ сыҡманы, тип һоранығыҙ. Яуап ябай. Беҙ бөгөн һеҙгә һөйләй торған яңылыҡтарҙың ысынмы, юҡмы икәнлеген тикшерҙек. Фейк түгелме? Әйе, сөнки ялған яңылыҡтар таратҡан өсөн хәҙер беҙҙең илдә 100 000 һум штраф түләйҙәр. 100 000 һум штраф күҙ алдына килтерегеҙ. Бына һеҙ беҙҙе ауылда ҡараһағыҙ, ул яҡынса 4 һыйыр. Беҙ иһә был закондың үтәлеүен йәки үтәлмәүен тикшерергә теләмәйбеҙ һәм ҡыймайбыҙ да, шуға күрә күргән яңылыҡтарҙы ғына һөйләйбеҙ. Эйе, рәхим итегеҙ. Бөгөн һөйләй торған яңылыҡтар шулай. Егеттәр минең ашу бүлмәһендә линолеум айырылған. Ай-яй-яй. Үҙем күрҙем. Күргәс ярай. Мин дә үҙем күргәндә һөйләйем, беҙҙең подъезда бер бесәй 3 бесәй балаһын тапҡан. Ә һин нисек инде 3 тип ныҡлап әйтә алаһың? Бәлки 4-нсе ҡайҙалыр йәшнеп яталыр. Ысынлап та, ауылда үлсәп кенә асырға кәрәк. Һеҙгә лә кәңәш итәбеҙ. Ҡыҫҡаһы, интернетта фейк яңылыҡтар һөйләмәгеҙ, яҙмағыҙ һәм дәүләтте тәнҡитләмәгеҙ. Бигерәк тә чиновниктар да дәүләт өсөн хеҙмәт иткән. Бөгөнгө яңылыҡтарыбыҙ ошонан ғибәрәт. Тип уйлап ҡуймағыҙ. Ә хәҙер интернетта булған ысын мәғлүмәттәргә туҡталабыҙ. Тиему Хартиканинды бөтәгеҙ дә беләһегеҙҙер. Ул, үҙ әйтеүенсә, фин башҡорты һәм башҡорт үҙендә ул һунарсы. Һунарсы булыр улым. Улы ла булыр. Иң мөһиме әлегә беҙгә Гагарин кубогы кәрәк. Гагарин кубогы ҡулына төшмәһә лә, уның ҡулына мылтыҡ төшкән һәм ул мышы атҡан фотоһын интернет киңлектәренә һатҡан. Белеүегеҙсә, мышы ул автомобилист командаһының символы. Бик ҙур ғауға ҡуптарҙы тиему был фотоһы менән. Һәм был фейк түгел. Был ысын барлыҡ Инстаграмда инеп ҡарай алаһығыҙ. Һәм мин уйлап ҡуйҙым әле. Автомобилистың символы мышы икән ти, ярай әле әлеге континентталь хоккей лигаһында югра хоккей командаһы уйнамай. Сөнки уларҙың бит төп символы мамонт. Бәлки шуның өсөн дә сығыш яһамайҙыр ул. Бәлки Тиему Хартиканин мамонттарҙы юҡ иткәндер. Уҙған миҙгелдә. Ни генә тимә, әммә мышыларҙы, яҡлаусыларҙы ла аңларға мөмкиндер. Әйе. Уларда тере йән эйәһе, уларҙың да йәне бар, уларҙың да йәшәгеһе килә. Ғөмүмән әйткегә килә, Инстаграмда комментариҙар яҙыу ул табиғатты һаҡлауҙың иң файҙалы ысулы. Әйе, ултырып алаһың да, яҙаһың. Иң мөһиме уларға мышларҙы атыуға рөхсәт бирелгәнлеге хаҡында әйтмәйек. Әйе. Йыл һайын әйткәндәй, Башҡортостанда 1500 мышыға атыу рөхсәте бирелә. Әммә уларға һөйләмәгеҙ быны. Йөрәктәре шартлаясаҡ. Әле беҙҙең күңелде иркәләгән, беҙҙең өсөбөҙгә лә бик ярап ҡалған тип әйтәйек, күңелле яңылыҡты һеҙгә лә еткергә килә. Башҡортостанда күп балалы әсәләр алдағы көндәрҙә бәлки 4 көн генә эшләүҙәре ихтимал. Был тәҡдимде республиканың премьер-министры урынбаҫары Ленара Иванова яңғыратты. Уның әйтеүенсә, беҙҙең төбәк күп балалы әсәләрҙе 4 көнлөк эшкә ҡалдырып та, уларҙың эш хаҡтарын әлеге кимәлдә һаҡлап ҡала ала. Үәт! Афарин. Әйткәндәй шәп башланғыс. Тик мин саҡ ҡына үҙгәртер инем. Мәҫәлән, был юҫыҡта атайҙарға борор инем. Атайҙарҙың 8 сәғәтлек эш көндәрендә 1 сәғәткә булһа ла эште ҡыҫҡартырға кәрәк. Һәр кемгә үҙенеке тигәндәй, мин киреһенсә, бала тәрбиәләгән ата-әсәләрҙең эш сәғәттәрен ҡыҫҡартырға түгел, эш көндәрен. Өйләнергә ваҡыты етеп тә буйҙаҡ йөрөгән ир уҙамандарҙың эш сәғәттәрен, эш көндәрен ҡыҫҡартырға.
дип уйлайм. Я булмаһа йома эштән бушатырга. Хатын-кызларда ла, ир-егетләрдә лә буйлап. Әйе. Танышындар, кавышындар, демографияны арттырындар. Гаиләләр дә эшләгәннәр. Улар Әлбәттә. эшләрен эшләгәннәр. Әйе. Югалтыр әйберләре юк. Рәхмәт яугырда. Аңлавыгызса, безнең коллективта буйлактар күбрәк. Гаиләләргә караганда. Шуңа демократия шул якка карый безнең. Дәвам иткәндә. Егетләр, һез селтер маркетингына ничек карайсыз? Ягъни сетевикларга ябайган итеп әйткәндә. Мәйтәм әллә тәдәрәлә торган корманы хатырга кирәк бит инде. Шәп бизнес әлбәттә. Әмма минең кулдан килә торган эш түгел, мәсәлән. Шәп бизнес әлбәттә, әгәр улар үзләре һине бизнесына сакырып бимазаламаһа. Менә Томск калаһында полициялы эшләгән катын бик яваплы карый был бизнеска. Шул тиклем яваплы, хәтта хезмәткәрләрен көчләп үз бизнесында эшләтә. Полковник катын полиция хезмәткәрләрен косметика сатырга мәҗбүр иткән. Мин һеҙҙе ҡулға алып килдем. Әгәр дә крем һатып алһағыҙ, алмаясаҡмын. Юк, Томскида тиҙҙән шундай полиция хеҙмәткәр, шундай дәрәжәле полициялар барлыҡҡа киләсәк. Бриллиант полицейский, Гәүһәр полицейский, Алтын полицейский. Бриллиант ул генерал, Гәүһәр ул полковник, Әйе. Баяла ул сержант. Кем күпме һата? Минеңсә шәп алдым. Мәсәлән, миңә полиция хезмәткәре штраф язды икән, һәм шунда ук 20% менән берәй хуш буй хатты. Штрафты онытыла, күңел дә күтәренке булып китә. Ул үҙенең наҙлы, кремлы ҡулдары менән һине ҡулға ала, мәҫәлән. Йомшаҡлыҡ бездә бит. Шәп алдым. Бөтә полиция хезмәткәрләре лә. Хөрмәтле дуҫтар, ҡунаҡ ваҡыты ла килеп етте. Әйткәндәй, ул бер сынаяҡ сәйескәнсе 18 вайн төшөрә. Һәм был күрһәткес ягынан ул тик ҡаҙаҡ вайнерҙарына ғына ҡалыша. Һәм ул 1 апрелдә йылдың төп байрамы дип ҡабул итәм. Яңы йылдан да яҡыныраҡ күрә. Сөнки ул буйҙаҡ. Өйләнгән булһа, әлбәттә, төп байрам уның өсөн 8 март булыр ине. Ҡаршы алығыҙ, бөгөнгө беҙҙең ҡунағыбыҙ Марсель Мөхәмәтйәнов. Ишеттеңме, Ғәзиз, һин вайн тигәндә күп кенә инәйҙәребеҙ what? дине. Найн тилеләр. Найн Фирштейн. Найн Фирштейн. Кинокадр төшөрөү була ул, кинокадр, сюжет. Ҡыҙыҡлы видеоязмалар төшөрөү була ул Instagram килектәрендә. Үҙегеҙ күрерһегеҙ, беҙҙән айырылмағыҙ. Нимә шулдыр аланда? Буйыҡ ҡына күренә. Был тамам ысынлап та өйләнергә булған ахыры. Үҙенә һорайыҡ. Марсель! Һә? Кил унда! Тылдыҡлап уйлаған ахыры өйләнергә. Әйе, ЗАГС өйләнде. Өйләнде. Урала, сәләм. Сәләм. Әйдә, рәхим ит. Әйе, бындамы? Әйе. Сәләм, Марсель. Сәләм. Һин малай тамам өйләнергә булғанһың ахыры. Йо. Һин кәләш эҙләйһең, беҙ. Һине эҙләйбеҙ уфабырлап. Һәм бөгөнгө миссия шуға ҡоролған буласаҡ. Һиңә кәләш эҙләйбеҙ ҙә, вайн төшөрәбеҙ. Һин әҙерме? Мин вайн төшөргә әҙер. Улайһа ҡуҙғал. Әйҙәгеҙ. Хәйерле сәғәттә, Марсель. Дауын булып ҡына рәхим ит. Мин сындапмасам, аҙаҡ ғәфү итмәҫтәр һеҙҙә. Иң тәүҙә, Марсель, телевизор ҡараусыларға беҙҙең һөйләшеү һинең менән ниндәйҙер файҙа килтерһен, хәҙер һин өйрәтәһең. Ярай. Арҡаң аҡҡа буялған тигән шаяртыуға нисек отҡор итеп, тапҡыр итеп яуап бирергә. Тимәк, мин алда тип йөрөгән. Намыҫымда пак минең тигән. Гомумән, һине шаяртҡандары бармы 1 апрелгә? Мин үҙем күберәк шаяртам. Беҙ бер тапҡыр үҙебеҙҙең дуҫыбыҙҙы, дөймә тапта йәшәгәндә, ул эңер төшкәндә йоҡларға ятҡан ине, сәғәт 6-лар тирәһендә киске. Уянды ла 2 сәғәттән, һәм беҙ әйттек, әйҙә тор, параларға барырға кәрәк бит, ул
Киемдәрен инандыла, китаптарын алдыла, барларга китте, кистен генә. Юнырга барып килде әле еще. Безнең гайз һәрвакыт шулай итә. Көнü менә төнü буталган уның. Марсель, бер сәгать эчендә нисә бөртек вайн төшереп өлгерергә була? Бер сәгать эчендә, әгәр дә монтаж менән исәпләһәң, бер вайн төшерергә мөмкин. Шулай гына мени. Әйе. Әгәр дә монтажды исәпләмәһәң, төшерергә мөмкин. Әгәр дә сценарий әзер икән, өсәүдә, дүртәүдә. Әмма мин ул айтмайм. Килеп сыкмай, фантазия рөхсәт итмәделәр. Менә шаяртуда һиңә сиктәр бармы? Нимәнән бер касан да көлмәйсәксең? Сиктәр әлбиттә бар. Анда әсәйдәр, бәпәйдәр, кемдәр һиңә телмәр менән җавап бирә алмай, ана шул кешеләрдән көлмәйм. Үгенмәскә. Әмма кайһы бердә килеп сыга. Мин үгенмәйм. Тормышта? Башка таш төшкәндә мөмкин кайһы бердә инде. Таштар еш кына бәрелә. Үҙең әйтә алаһыңмы, стендапты нисегрәк эшләүе еңелерәк, үгенмәй итсәм әллә? Еңелерәк әлбиттә үгенеп эшләргә. Сөнки унда бернинди дә шаярту булмаһа ла, үгенһә кеше аптырауыннан көлөргә мөмкин. Һинең ниндәй алйот икән дип һиңә карайса. Үгенмәһәң яхшырак инде. Интеллектуаль шаярту диде. Һәм мин шул яклы. Шул яклы әлбиттә. Әйткәндә, һин үҙең ниндәй артистларҙы, комиктерҙы ҡарап илһамланаһың дидер? Шулай уҡ сит илдән Кевин Харт дигән стендап комиктың, ул шулай уҡ актер, кинолар төшә, шуның ижадын күҙәтеп барам. Эдди Мерфиның яңы башлаған этабын ҡарай торғайным. Луиси Кей, уларҙы бөтәһен дә ҡарайҙар. Кемдер стендап менән мауығалар, Луиси Кейҙе бөтәһе лә ҡарайҙар инде. Кемдәргә ул ҡыҙыҡ? Стендап сит илдә лә барлығын белмәй идем. Стендап. Сер генә әйтеп әйтәм. Стендап сит илдән бергә килде. Стендап ул сит Исеменә ҡарағанда шулай итеп фекерләргә мөмкин. Ул жанр барлыҡҡа килгән Англия, Америкала һәм ул жанр бар, төрлө кафеларда кешеләр сығыш яһагандар, микрофонда алып, то есть кеше Ашап ултырған кешеләргә. Ашап ултырған кешеләргә, байрам итеп ултырған кешеләргә үҙҙәренең хәбәрҙәрен еткергәндәр һәм күберәк үҙҙәренең тормошонда булған ситуацияларҙы аңлаткандар һәм юмор призмаһы аша еткергәндәр инде. Безнең дәртле еңгәләрҙе шул уҡ исемлеккә индерергә мөмкиндер. Туй алып барған, байрамдарда сығыш яһаған. Ғәҙәттә туйҙарҙы ҡараһаң, унда һәр ҡунаҡ ҡотларға тырыша бит инде йәштәрҙе, унда юбилярҙы, һәм ҡайһы берҙә ысынлап стендап килеп сыға ҡотлауҙарына ҡарап инде. Мен һәр бер алда стендапсы йәшәй. Әлбиттә, әкәмәт һөйләп йөрөгән кешеләр беҙҙә бихисап бит инде. Бына интернетта ғына шаяртыр өсөн ниндәй кеше булырға кәрәк? Мин был жанрда хәҙер үҙем өйрәнәм генә. Ниндәй юҫыҡта кешеләргә ҡыҙыҡ икән, ҡыҫҡа видеолар әлбиттә иң үтемлеһе минең. Сөнки кешенең 1 минут ваҡыты бар, ярты сәғәт ваҡыты булмауы ла мөмкин. Мәсәлән, һиңә әйткәндәре бармы? Мәсәлән, оҡшамай миңә һинең вайндар. Әлбиттә, әйткәндәре бар. Бигерәк һай, мәсәлән. Әйткәндәр. Ҡыҙыҡ та түгел. Ҡыҙыҡ та түгел. Мин төшөрәм, яҡшыраҡ төшөрәләр. Күптән әйтергә хыялланып йөрөгән шулай. Әйме, ярай. Ну, әйтәләр, әммә һин бит инде кешене тыңларға тейешһең, әгәр дә кеше һиңә әйтә икән, димәк, улар һинең ижадыңа битараф түгел. Әммә яҡшы маҡтау һүҙҙәр әлбиттә күберәк, әммә тәнҡит һүҙҙәрен ишетә белергә кәрәк. Һәм Тәнҡит үҫешергә ярҙам итә. Үҫешергә ярҙам итә. Әгәр дә һин ысынлап та янаһың икән, был эш менән эшләргә. Әйткәндә, нисә йыл инде хәҙер һин янаһың был вайндар менән? 1 йыл да түгел. Дөрөҫөн әйткәндә, беҙ башлаған бар, Заһир менән төшөрҙөк, бер нисә видео, улар үтте, Аллаға шөкөр, яҡшы, халыҡ ҡараны. Беҙҙең правилалар бар, әйтергә мөмкин, һәр эштең. Әгәр дә һин вайндар төшөрәһең икән, һин аны билдәле ваҡытта ғына, аҙнаһына 3 тапҡыр, монда 2 тапҡыр, һинең һәр ваҡыт ул вайндарың сығып торорға тейеш. Әгәр дә сыҡмай икән, һин үҙеңнең тамашасыңды юғалтаһың. Шарттары бар, уларҙы үтәргә кәрәк. Ҡайһы берҙә һин йыванаһың да, уйларға йыванаһың, донъя баҫа, эш баҫа, шуның өсөн төшөрмәйһең дә ҡуяһың инде, шулай. Һинең әле был шөғөлөң түбәдәге аҡса килтерәме һиңә? Юҡ, килтермәй. Була ҡайһы берҙә реклама төшөрөргә, унда Икмәккә етә тоҙға юҡ. Ысынында бында рекламаға туҡталғанда, һин бит инде ҡайһы бер тауарҙарҙы, ойошмаларҙы, кешеләрҙе рекламалайһың. Эйе. Мәсәлән, һинең тапшырыуыңда беҙ үҙебеҙҙе рекламаларға теләне икән, һиңә күпме аҡса сығарып алырға тейешбеҙ? Һеҙгә бушлайым моғайын. Һәр осраҡ айырым хаҡ. Бына һиңә ул күңел йыуанысы аҡса килтермәгәс, кәрәкме ул?
кәрәк, сөнки мин элек КВН уйнай торгайным, КВН уйнауды туктаттык бит инде, әмма барыбер да тонуста булырга тиеш дип исәпләйм. Шуның өчен өйрәнгәнем барыбер үзең өчен һәм яңа жанрларда шул карарга кирәк. Стендапта сыгыш яһаң һәм һиңә һәр вакыт нимәдер язарга кирәк, әгәр дә үсәм тиһәң инде үсәм тиһәң. Шуның өчен ядаһың, эшләйһең. Казак вайндарын карайсыңмы? Бик кирәк, әмма карайм. Интернетта унда килеп сыкха тәкъдимдә кала, монда караңгы, куркыталар. Беренче апрель менән тегедә ошонда төшереп калдырырга Бер икес ыргы. Нахады төшеп калды. Несе мен казак вайндары турында карайм, чөнки улар менә шул тиклем тәңкәмә тейде. Нигә? Шул тиклем какшатты улар миңа. Окшаймы, окшамаймы? Охшамай миңа улар. Нимә һәм? Нигәдер тап Инстаграмда улар тулы. Күрәһеңме, бына казактар турында нимәгә без һүз йөртәбез. Димәк, улар эшләйдәр. Улар бына һинең тәнкыйть һөйләйдәр. Бына тәнкыйть һүзле ул аңлата. Димәк, улар менән кызыкыналар. Беләләр. Бына аны шулай башкортлар менән дә шулай һөйләргә тиештәр. Нәрсә? Күбрәк төшәйе, безнең дә күбрәк видео материаллар интернет селтәрендә йөрүгә тиеш. Онда казактар бәлки безне карардар әйткәндә, казактар дустарыбыз, иптәшләребез, шул безгә шылтыраталар, видеоны карайлар да әйтәләр. Бына һәйбәт булган, бына кызык булды, шулай. Улар безне карайлар, без уларны шулай карарга Минеңчә, әле башкорт вайнмендар арасында конкуренция юк. Һиндә фидан, мин белгәндәрдә. Бар. Саф башкортса төшергәндә. Саф башкортса төшергәндәр. Дәртлеләр дигән барны улар һирәк төшерәләр, һунгарала, тагыла бар студент яшьтәр инде шулай төшерәләр бернисә инде. Әмма Улар барыгы КВН мөхитеннән үтеп сыккан яшьтәр. Юк, КВНдан мөхитеннән үтеп сыккан түгелдер. Шуның өчен бәлки уларны һез белмәйсегездер. КВН турында ни өчен һорам? Чөнки яңарак кына яңа КВН лига эшләй башлана безнең республикала. Ул нисегрәк эшләй башлана? Һәм шуны әйтергә кирәк, үзенчәлекле исемнәр, Яшел кубик. Яшел кубик. Әле өчен шулай. Чөнки без яңа лига булдырга булдык. Безгә перезагрузка кирәк. Әлеге мәлдә булган башкорт КВН һәм эшләргә булдык. Яңа КВН-ды төзүнү инде. Һәм ул КВН фестиваль форматында үтә, һәр уены һәм ана шул фестивальдәрдә йенгән командалар финалга сыгасак, һәм улар 100 меңгә дәгъва итәсәкләр инде. Без 100 меңне ул командага бүләк итеп бирәбез инде. Кубикка килгәндә инде ул идеяны безгә Артур Батыршин тәкъдим итте инде. Без уйлайбыз һәр уендың, һәр фестивалена икенче төстәге кубиктарда эшләргә инде. Төстәр бетмәсәк, чөнки елына уендар 5-дән артмай шуның өчен. Без тагыла халыкара кубок игълан итәргә булдык. Әйткәндәй, Казакстандан дустарыбыз киләсәк КВН-слар, Татарстандан һәм башка өлкәләрдән дә. Ярай, был башлангычта уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Әйткәндә, бына яңарак кына үтте һәм киләһе уеныбыз 21 май булачак. Шуга әзерлек инде башланды безнең. Марсель, безнең тапшырудан бер шарты бар, бер һынавы бар. Һезнең тел менән аңлатканда разминка. Без һиңа һораудар бирәбез. Ул һорауга 3 җавап кайтарырга кирәк 5 секунд эчендә. О, калай күптә. КВНда 1 минут бирәләр. Әйдәгез, тәүге һорау. Марсель, башкорт телендә һине көлдертә торган 3 сүз. Кәкре сүкеш, Марсель шаярта, КВН. Ну, рус теле түгел инде, ярай. Афарин. Беренче атканда укыйм. Хатием Хардиканен гол. Һине көлдертү еңел икән. Ким көлгегә караганда башыңа килгән өч сүз. Кырынырга кирәк, юынырга кирәк. Йо-май, нимәшләргә бул 100 минут. Тәүдә өмет бар инде, алар инде югала. Минем дә һорау булһа, Әйдә. кулга ияләштерелгән крокодилды иркәләр өчен әйтелгән өч сүз. Яшелем. 3, 4. Хайван. Аңлашылды. Икәү генә өлгердем. Һине крокодил юк. Касан йыланлы булган әйткәндә. О, йылан дип йөрткә килмәде ул. Белмәйм, Ул алмаганга тиклем генә куян алар. Мотор. 5-10 елдан аждаһа. Балаларымның әсәһе. Һин белгән һәм без белгән кешеләр арасыннан шаяртуларда аңламаган 3 кеше.
Зайнетдин. Так, ырынты. Ярай, ырынты аңлайынды, но ярай, башка исем. Ике төп кешене айттың Бәлки еткән. аңлаган булып калган. Ну, ул КВН уйнаны. Захир да КВН уйнаны, но кайбер дә аңламай шул. Еренте безнең тапшыруда булды, әллә аңлата әйтерлек түгел. Аңламайм. Башкортса аңлайм. Ярай. Юкта әйтә белә. Һәм тагы ла бер һынау дип әйтик. Һәр бер вайнер белергә тиеш өс һүз. Хэштег, Ике. просмотр, лайк. 4, 5. Молодец. Булды. Марсель, стендап ул бит исеменнән күренеп тора, басып, аяк үрә басып кына һөйләй торган нәмә. Әмма уны ултырып башкарырга буламы? Хәзер мөмкин тикшереп карарга, мин һөйләйм бер өзекте, бит, ултырып. Безгә кызык булмаха, димәк, уны басып бирергә кирәк. Әгәр дә кызык булса, мөмкин. Егетләр. булһа, булмаһа. Түзеп күлмәйгәл. Түзеп, ярар. Буны Безнең турында шаяртканыгыз бармы, мәсәлән? Юлдаш турында. Без өсәү турында, Юлдаш радио турында. Ну, үз кеше турында шаяртканым бар, Юлдаш турында шаяртканым бар, һөйләй алам. Әйдә. Буна шундай төркем бар бездә, үз кеше катнаша торган. Унда улар дип атала. Һәм миңа аптырайм, нишәп улар ул. Типа, әгәр дә моны күз алдыгыда илтерәм, Юлдаш радиоһында уларда игълан итәләр. Каршылыгы, хәзер һеҙҙең өсөн сығыш яһаясаҡ улар төркем. Улардан сразу тегеләрдән сразу булар дип. Юлдашка килгәндә үҙе бер мөғжизә, бына һеҙҙә Юлдашта бер шундай анонс ишетеп калдым. Радио Юлдаш дигән. Ишеттегеҙме? Радио Юлдаш. Инглиз телендә. Радио Юлдаш. Радио һәм Юлдаш менән тәрҗемә иткәндә Радио Юлдаш килеп сыҡҡан. Һәм менә күҙ алдына килтерһәк, әгәр дә шулай барһа бит инде безнең калган йырсыларҙы ла бит инде игълан итәсе башлаясаҡтар менә Йәмилһеҙ инглиз телендә. Шул күҙ алдына килтерегеҙ. Baby Sarah Azmatova and Forrest Ormanshin Kerkele Çavzarı Beyik. Onlardan sırası onlar türkümü. Biz bir sar Azmatova baby гына тип. Baby. Фамилияны әйтеп тә тормайбыз игълан иткәндә. Бердән бер генә бәйди. Әйе, baby. Һин ятлайһың мөгмән, әллә башыннан алып кына һөйләйһеңме? Элек тәүге сыгыштарда һәр вакыт ятлай торгайным. Адак теманы һәм унда кайсы тирәләр шаяртуды куярга кирәк икән аңлагас, подводкаларда аңлагас, инде язмайынса просто контрольный һүзләрде генә язып сыгаһың да нимә турында һөйләйһең. Сәхнәлә фантазияга урын калдырам инде. Әдрәк калдырам. Кайсы бер шаяртучылар, улар сыгышты бер теманы алалар да, шул теманы һөйләйдәр дә һәм шаяртуды уйлап сыгармайдар уга. Сәхнәлә торганда кеше ике тапкыр башы тидерәк эшләй һәм шул сәхнәлә торган вакытта моментта уйлап сыгара. Материалды тикшерү мөмкинлеге бармы бында фильм? Кайдалыр? Без егетләр менән бергә бер-беребезнең материалын тикшерәбез, бер-беребезнең материалын карарга тырышабыз инде. Димәк, итигенә эш сыгып кына һөйләдең түгел. Гомумән көлдерү, шаярту едди жанр. Хатта әйтәләр бит, кешене елату еңелрәк. Елатуы һәм моңландыруы Твиттерга көлү анһат көлдерү кыйын дип без әйтәбез егетләр менән. Һәм Вайндың тулу процессы кызыксындыра бит дип. Нисегрәк килеп сыга ул касан кулга камера алгас кына башка идея киләме әллә? Күпселек махсус уйлап сыгараһыңмы, әллә капыл гына килеп сыккандар? Күбрәк капыл гына килеп сыга. Мәсәлән, дусыма бар һәм Сәйсәргә Иршатка. Унда ултырган килеш уйлап сыгарабыз да, яһәткә төшерәбез дә. Ул миңа сәйхагансы мин монтаж эшләйм дә, алып та куйган. Шулай? Гадәттә шулай. Бер дә була, һин әзерләнмәйенсә, бер нимә уйламайынса, дусың менән күрештең дә, тиз генә видео төшердең дә, алдың, аны күп кешеләр караны, күп кешегә охшаны. Кайсы бер дә була, һин өйдә әзерләнәһең, сценарийды язаһың, кешеләр менән һөйләшәһең, локацияны уйлайһың, төшерәһең, халаһың, кешеләргә охшамай. Шулай. Иң күп лайк карау йыйган һинең вайның. Захир менән мөгаен. Чөнки Захирның язылучылары күп уга. Нисә кеше караган инде? Ну, 10 меңгә итмәй. Һигез тулы. Есен бездә Вайндар эшләү процессы кызыксындырды. Чөнки бездә үзебездә һәнап карагыбыз килә. Вайн төшерергә. Әйе. Безнең Instagramыбыз бар икән ди. Унда шулай языла алабыз. Кәрәкме? Шаяртам, ярый. Вайндар төшерә остаһы бүген безнең кулда. Осталык дәресләре алырга әзер бездә. Ул вакыт әйтте, әле белмәмеш кеше булып утырган төшерәбезме? Әйе. Әлбиттә, чөнки камерага төшерәң Вайн түгел бит, ул безнең тапшыру билсә. Кайһын тәкъдим итәгез егеттәр? Минеңсә менә урталыгы матур гына. Юк, уныһы бит бәләкәйрәк. Марселның кара буен. Юк, менә урталыгы минеңсә
Самый Марсель хатап келе торган кыз. Оны бигрәк хавалы. Хавалы бигрәк. Марселга менә холда торганы кирәк. Егеттер, алле барагыз мәллә, һуңлар һәйкәл бит, нисмәләр кәләште алайым. Тере кызларга кирип сыкмаган Әйе, шулай. без уйлап куйдык та. Бәлки төп проблема шундалыр. Минең кулда минең күңел айым. Һин күрәһең гашык янымда. Минең кулда минең күңел айым. Һин күрәһең гашык янымда. Я кызайым. Егеттер, етер, бұл егеттер арасында ерлана торган ер түгел. Достарның ушуну яхшыраак дейм бул сурак. Бүте яклап караганда яхшырак. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта яшьтәр арасында юмор комбайны дип йөртелгән. Тамырда уны Марсель агай дип беләләр. Ине. Тактаһы Марсель Мөхәммәтҗанов булды. Марсель, һиңә зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, сакырганыгыз өчен. Икенче урында алып килеп таштаныр, конечно, ладно. Достар, Һәм шуны ла әйтергә кирәк, Марсель, без ысын күңелдән һиңә ярдәм итәргә тырыштык. Ярый. Калган үҙең кара инде. Кәләш аламы, юкмы? Бары ла инән тора. Һәм ошо кызлардан. достар, юмор комбайнының инстаграмы бар, шуга язылыгыз. Шулай ук безнең дә инстаграм бар, ягъни ябай гына шаярту Жигулидарның инстаграмына язылулар көтәбез. Вайндарды карагыз, көлегез, лайктар куегыз, репост эшләгез. Дөрес әйттемме? Әйе. Очрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз. Сау булыгыз.